Хӕтӕлдойнаг чызг дӕн, райгуырдтӕн ирон мад ӕмӕ фыдӕй, зӕгъгӕ, куыд фӕзӕгъынц, мӕ фыд Алыксандр хуынди Басатӕй, Цымытийӕ ралидзгӕ Куырттаты комӕй. Мӕ мад та Бугаты чызг, ну, Цӕгӕратӕ сты, фӕлӕ уӕди хай сты мӕ дзы Бугатӕй. Уый дӕр Куырттаты комӕй хидыхъусаг чызг. Мӕ сын цыппар лӕппуйы фӕстӕ ӕз райгуырдтӕн хӕсты фӕстӕ 45 азы. Ныр мӕ хистӕр ӕфсымӕр та уыд 30-й годы райгуырди уый. Ӕмӕ не хсӕн 15 азы. Мӕ мӕ мӕстӕй дӕр фӕмарӕн. Мамӕ, дам, йер мӕнмӕ куы ӕнхъӕлмӕ касти, уӕд, дам, мӕм худинаг касти. Мӕ, дам, иуӕй мӕстӕй мардтон уже. Куы руӕззау, уӕд мӕ нал ӕййӕфта, зӕгъгӕ, мӕ ныр нын афтӕ зӕгъын, мӕ зӕгъын, херӕрдӕм не рхаудта. Хъыгагӕн, ме рнастӕу цы фсымӕртӕ уыд, уыдонӕй мӕнӕ лӕджы йедмӕ рацыдысты мӕ фӕцардысты. Еу зӕгъын никӕмӕй у мӕ бон. Иу мын дзы амарди, 45 азы йыл цыд. Баззадис ын дыууӕ лӕппуйы. Иннӕ ӕртӕ ӕртиссӕдз азы. Мӕ мад дӕр хёсы карӕнӕй амарди. Иннӕ фондз мӕ ӕртиссӕдз азы, афтӕмӕй ахицӕн сты ӕмӕ ме фсымӕр ныддӕвдӕг стӕм. Нӕ хистӕр ӕфсымӕр. Авд къласы ам Хӕтӕлдоны скъолайы фӕдӕн. Мӕ хистӕр ӕфсымӕр Казахстаны Алматайы куыста ӕмӕ бинонты хъуыддаг куы бакодта, уӕд мӕ йемӕ акодта. Мӕ дарддӕр скъола уым фӕдӕн. Бацыдтӕн Институт народного хозяйства, уым нӕ экономический факультет, зӕгъгӕ, ӕмӕ йе рдӕгыл ныууагътон. Ай Мӕскуымӕ рацыди ахуырмӕ академимӕ, йӕ бинонтӕ рацыдысты, мӕ ме ннӕ фсымӕр. Иау, уым нын куыд уыдзӕни иунӕгӕй, мӕ мӕ ссайдтой. Папа тынг рынчын у ӕмӕ цӕй ахуырмӕ, цӕй цыдӕр, все иууылдӕр сын ныууагътон афтӕмӕй. Мӕ баззадтӕн ӕм. 65 азы скъоламӕ вожатыйӕ бацыдтӕн кусынмӕ. Нӕ хӕдзары хицау уӕд колхозы председателӕй куыста. Ӕмӕ ма куыстон 65 азы, 66 азы январы хӕдонмӕ смой кодтон. Иунӕг уыди хӕдзары хицау чи у, уый хъайтмазты. Нӕдӕр ын хо уыд, нӕдӕр ын ӕфсымӕр уыди. Йӕ мад ӕмӕ фыд раджы амардысты, где-то 12 азы иунӕгӕй фӕцарди. Мӕнӕй бирӕ хистӕр уыди. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый фӕзӕгъын мӕ амонд дӕр уыди, уымӕн ӕмӕ уый уӕззаудӕр зондыл хӕст уыди. Ӕрмӕнӕн 20 азы мыл цыди мӕ тӕфтӕгдӕр вӕййы адӕймаг ӕрыгонӕй мӕ зӕгъын, иу мӕхи хуызӕн куы уыдаид, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, иу 20 хицӕн ауыдаиккам. Фӕлӕ уый афтӕ загъта, бинонтӕй хъуамӕ иу бара. Уӕлдай нӕу сылгоймаг у, нӕлгоймаг у, хистӕр у, кӕстӕр у. Йӕхимӕ райста, зын райст нӕ бакуымдтон. Ӕмӕ-иу йе мах куы рымбырд стӕм, иу хӕдзар йеддӕмӕ нӕ уыд мӕ цӕгаты, ӕмӕ-иу мах куы рымбырд стӕм, мӕ ӕфсымӕртӕ уыдысты сӕ кӕстӕртӕн, мӕ сын хъазӕн хъул уыдтӕн. Мӕ ӕз дӕр фӕстӕмӕ къӕпп кодтон, ӕд ох, бӕстӕ мӕ иу фарс бадти, мӕнӕ мӕ афтӕмӕй касти. Мӕ нӕхимӕ куы рцыдыстӕм, уӕд афтӕ мӕ мады мӕ фыдмӕ мӕстӕй мӕлгӕ кӕнын. Хӕр иу цуы. Хӕр сымах куыд дзӕбӕх стут. Уӕ дӕ мад мӕ фыды ма мӕрдтӕм иу ран ныууадз, зӕгъын. Ӕмӕ афтӕмӕй нӕ цот сбирӕ кодтам. Цал уын ис? Аст. Цӕринагон. Фондз чызджы мӕ ртӕ лӕппуйы. Колхозы предколхозӕй фӕкуыста, стӕй йӕ фӕстӕмӕ скъоламӕ сивтой директорӕй. 52 азы ӕрбаивта ардӕм, Суададжы райдыдта кусын 48 азы, ахуыргӕнӕг геофак фӕци. Ӕмӕ 52 азы ардӕм ӕрбаивтой, ӕмӕ йӕ уӕдӕй йӕ амӕлӕты бонмӕ куы директор, куы завуч, афтӕмӕй фӕкуыста. Мӕ мӕнӕ цы бон фесӕфти, ӕнӕнхъӕлӕджы уыди. Уӕд райсомӕй нӕ кӕстӕр лӕппуимӕ нӕ размӕ уый кӕстӕр у лӕппутӕй. Ууыл дыууӕ азы цыди мӕ сӕрӕн уыди гыццылӕй хъӕлӕба-иу кодта ратӕх-батӕх кӕны мӕ йӕм кӕсмӕ херхой лӕг нӕу, херхо мӕн аргъиой цӕттӕ лӕг нӕу. Мӕ скъоламӕ иумӕ ацыдыстӕм. Ӕз библиотекӕйы, вожатыйы фӕстӕ библиотекӕйы дӕр акуыстон, утӕппӕт цотимӕ вожатыйӕ кусынӕн бирӕ рӕстӕг хъуыди. Педучилище фӕдӕн заочно. Библиотекӕйы фӕкуыстон, стӕй мын уӕд сахӕттӕ радтой, труд дӕр уыдис. Уый фӕстӕ продленкӕмӕ мын группӕ радтой. Ӕмӕ цы бон фесӕфти, уыцы бон ӕз группӕмӕ бацыдтӕн. 15 минуты хъуаг дыууӕ уыди, уӕд размӕ афтӕ зӕгъы, хос цас ануазон, зӕрдӕйы хос. Мӕ дын зӕгъын, райсомӕй куы лӕвӕрдтон, ӕндӕр банызтай, уӕллӕй ӕлхъивмӕ, зӕгъгӕ, мӕ рацыди. Дыууӕ сахатыл бакодтон сывӕллӕтты мидӕмӕ, 10 минут нӕ рацыд, афтӕ чызджытӕй иу ссыди, третий кълас ахуыр кодта ӕмӕ мын дуар бахоста, ракастӕн. Папӕйӕн йӕ зӕрдӕ риссы. Мӕн зӕгъ, куы загътон, уым хос райсӕд. Уымӕ бандоныл ӕрбадти мӕ зӕхмӕ рахауди. Ӕмӕ мӕ сывӕллӕттӕй иуӕн йӕ бабушкӕ йӕ техничкӕйы куыста ӕмӕ уый уымӕ ма зӕгъын, дӕ цӕст фӕдар ӕмӕ ратахтӕн. Ӕрцыдтӕн ӕмӕ уыдон дардыл дзургӕ сты. Ахицӕн и. Остановка сердца. Ӕмӕ йӕ уал сывӕллонимӕ тынг зын уыди. Кӕстӕр Дзерассӕ райгуырди ӕртӕ мӕйы фӕстӕ, йӕ фыд куы амарди, уӕд. Ӕртӕккӕ сты йӕ хистӕр у Дзампаты чындз, Фарныхъӕуккаг чындз ӕмӕ йӕ лӕг куыста Архангельскы областы Котласы ӕмӕ Хёрдӕм ацыдысты, хӕрдырмӕ хём сты. Иунӕг лӕппу сын. Лӕппуйыл уже 10-20 азы цӕуы. В общем, мӕ цотӕй иу дӕр мӕхицӕй нӕ фӕци. Иугӕйттыл бадынц. Иннӕ кусгӕ нӕ кӕны. Сельхозы институт ахуыр кодта, четвертый курс йӕ ныууагъта, зампатыл куы фӕхӕст, йӕ исуал хъуыди. Мӕстӕй йӕ фӕмарӕн. Иннӕ чызг дыккаг педучилище фӕци, как раз йӕ уӕд фӕстаг, сӕ фыд куы фесӕфт, йӕ уӕд фӕстаг курсы уыди, ӕмӕ уӕд ам кусын райдыдта начальник кълӕсты. Уый фӕстӕ пединститут фӕци, Начальник кълӕсты ахуыргӕнӕгӕй фӕкуыста, уый фӕстӕ херзавуча ӕрдӕрхӕм кусы. Уымӕн иу лӕппу цӕргӕ горӕты кӕны. Уый фӕстӕ иннӕ лӕппу, хистӕр лӕппу, уый та милицӕйы фӕкуыста. Уый дӕле цы чызг и, ӕрдӕлӕ ӕрдойнаг хистанты чындз, уый та пожаркӕйы фӕкуыста, педучилище фӕцис, пожаркӕйы фӕкуыста, уырдыгӕй пенсийы рацыди. Ӕртӕккӕ цы куыстытӕ кӕнынц, куы кӕм, куы кӕм, афтӕ иунӕг лӕппу сын и. Уый дӕле Бутаты чындз у. Ериосы чызджы фӕстӕ та лӕппу сельхоз юрфак фӕцис, уый фӕстӕ екфак фӕцис, защитился кандидат наук, преподает сельхоза. Уый айдӕр сельхозтехнологический факультет фӕци, айдӕр защитился, кандидат наук у, фӕлӕ хӕдзары куыстытӕ, хӕдзар хойиккой. Мӕнӕ йӕм уыди цыппар мӕнӕ адон нӕ уыдысты. Мӕнӕ афтӕ уыдис. Мӕ хӕдон бафтыдтой материально астӕуккаг лӕппу, къухӕй та иууылдӕр сты йӕхи дыууӕ къухӕй конд. Зеркало прихожей ее скултеты отделал все сам. Олесы браты сӕпхихӕй цы кусы, зӕгъын, иу къуыри фӕрсгӕ нӕу низдӕн зӕгъдзӕни нӕ дзургӕйӕ. Уыдон фӕкодта, ды Леруайы кӕмдӕр федтай, дӕ ахӕмтӕ. Браты Ола, ды мын цы скодтай йӕхӕдӕг? Мӕ ма бафтыдтой, цалынмӕ гыццыл уыдысты, уӕдмӕ мӕн хӕдзармӕ не вдӕлди. Хӕдзары ӕрдӕгкондӕй баззади, нӕ хӕдзары хицау куы фӕзиан и, уӕд. Кӕртмӕ дуар дӕр нӕ уыди мӕнӕ афтӕ. Бӕгъӕтты афтӕ мӕнг дуар, зӕгъгӕ, куыд фӕзӕгъынц, афтӕмӕй. Мӕ аст сывӕллоны схӕссын хъуыди. Ӕз фӕзӕгъын, зӕгъын, иуӕй бирӕ кӕй уыдысты, уый хомӕй выручат кодта. Амарди, нӕ амарди, уыди, нӕ уыди лӕг. Ууыл никуы хъуыды кодтон. Мӕнӕ адонӕн изӕры сын срывӕрдзынӕн, райсом сын срывӕрдзынӕн. Куыдтӕтӕй та адӕмы фӕрцы. Мӕ хъӕубӕстӕй афтӕ цалдӕр лӕппуйы уыдон мӕнӕ хи фсымӕрты хуызӕн. Мӕ цӕгат ме фсымӕр мӕ уӕлхъус, тунту дӕр уӕд уӕгъд нӕ уагъта. Мӕ чындз цалынмӕ уыдис, уӕдмӕ-иу телефонӕй куы сдзырдта, уӕд йӕ фыццаг фарста уыди, сахуыр куыд цӕуы? Ёмӕ-иу райдыдта. Афтӕмӕйты. Хорз ма мӕм фӕкасти, мӕ цот куы хъомыл кодтон, уӕд Пухаты Ваня. Ме мхӕрӕфырты лӕг. Мӕ бахъуаджы сахаты йӕм-иу кӕд куы фӕхабар кодтон, уӕд-иу уайтагъд мӕ уӕлхъус алӕууыдысты. Хер раст куы зӕгъон, уӕд паддзахадӕй мӕнӕ куыд мӕнӕ бирӕ сывӕллӕттӕ уыни, сӕ фыды тыххӕй сын пенси истон 132 рубля уый потолок уыди. Мӕнӕ иу рӕстӕджы помощьтӕ куы рвыстой, гуманитарный помощьтӕ. Уыдонӕй дӕр никуы ницы. Ома асыккай мӕ дзы цы нӕ рвыстой. Ӕрмӕст иунӕг хатт горӕты кӕмдӕр уыдтӕн ӕмӕ ӕрцыдтӕн, мӕм сывӕллӕттӕ рахастой. Мӕнӕ афтӕ къоппы нӕ, фӕлӕ йӕ дыккӕй абастой пеленкӕйы. Иу кило сӕкӕр, видимо, цыдӕр проверкӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты. Ӕмӕ уым дӕр изӕры къухӕвӕрд цӕмӕй уа. Ахӕм диссаг уыди, уый зӕгъын, цӕй хорз ӕрлӕууыдтӕн сӕ зӕрдыл. Ӕмӕ йӕ ныр фылдӕр баддзӕни. Уал сывӕллоны-иу куы рбадтысты, уӕд-иу адджынӕн цы хӕринаг. Афтӕ зӕгъон, дзидзадых нӕ уыдтӕн, ой, гӕды ныхас уыдзӕн, фӕлӕ ӕнӕуи ӕз райсомӕй мӕ сывӕллоны скъоламӕ ххормагӕй никуы ауагътон. Тӕвдчай, масло, дзул, ӕхсыры сӕртӕ, цыхт, уымӕй цух никуы уыдысты. Уӕдӕ картоф дӕр сӕ главный Уыдис мӕм хъуг мӕм уыдис, фӕлӕ уже хос кӕрдынтӕйтты хъом нӕма уыдысты сывӕллӕттӕ. Мӕ иу аз иуӕн балӕгъстӕ кӕй нӕ зинӕ мӕн, мӕ мӕ бон куы нал уыди. Уӕд сӕ мӕ хъуг фесӕфтон. Фӕлӕ кӕрчытӕ уыдон дардтон. Ныр мӕнӕ куы рахъомыл сты, уӕд та мӕнӕ нӕ чызг чи у, уый бычок дӕр балхӕдта, дыгӕрдыг дӕр балхӕдта, кӕрчытӕ скодтон. Мӕнӕ ацы лӕппу та мын хъазтӕ скодта, мӕ удхӕссӕг хъазӕй уынынӕй хъазцъиу дӕр бахуыдта. Колхозы уӕд куыста Гӕбутӕй Вова, зӕгъгӕ, рухссаг уӕд бирӕгъзӕнгаг. Уымӕй уын цӕмӕ баулӕфыдтӕн, уый фӕстӕ та Къадзаты Ростик. Уыдоныл уыдоны адӕмы фӕрцы. Тынг мӕм касти мӕ тиу, хӕрзтиу мын нӕ уыд, фӕлӕ дыууӕ фсымӕр цотыдысты мӕ Хъайтмазтӕй Таймураз, зӕгъгӕ, рухссаг уыд. Уый хӕтӕлдоны бынты фӕцӕуа, мардӕм ма рбацӕуа. Ӕмӕ-иу ӕрбауади, ӕмӕ-иу сывӕллӕттыл йӕ цӕст ахаста, ӕмӕ-иу йӕ цӕссыгтӕ калгӕ фӕстӕмӕ ацыди. Уырдӕм-иу Мызуры цардысты. Мӕ-иу сӕм куы бафтыдтӕн исты, мӕ-иу куы хъуыди йӕ лӕджы куыстытӕ йеддӕмӕ, уӕд кӕм сваркӕ, кӕм цы агуырдтон, ӕмӕ та-иу уымӕ бацыдтӕн. Мӕ-иу уже цӕуын зӕгъы, уӕд-иу дӕ гаражмӕ мӕ-иу бакодта ӕмӕ мӕнӕ чызг йӕ цӕгатӕй истытӕ халаттӕ йеддӕмӕ дӕр бахъӕудзӕн, дӕр нӕ бахъӕудзӕн, афтӕмӕй мӕ-иу рарвыста. Ноджыдӕр ма мын уыдис, мӕнӕ ректорӕй куыста, ам иу ран, о, иу ран схъомыл стӕм мӕхи фсымӕртӕй, мӕ хистӕр ӕфсымӕртӕн афтӕ фӕкӕны, сымах, дам, сусӕгӕй дӕр сусу-бусутӕ фӕкӕнут. О, ӕмӕ Ерхиомӕн йӕ фыдыфсымӕры лӕппутӕ дӕр фаззӕттӕ дыууӕ, уыдон уедтӕ уыдысты, ну, мӕнӕ бизнесом начали заниматься, уыдон дӕр мӕ сӕ цӕст тынг дардтой. Хеныры онг дӕр сӕ иу Мӕскуыйы постоянно мӕм телефонӕй дзуры, прокурор куыдта, Кремль тетты дӕ агуырдтон, он сиумӕрӕм. Афтӕмӕй мӕм уыдон мӕм кастысты. Прокурор та цӕмӕ схуыдта? Мӕ дзых ныллӕууы, алцӕмӕ дӕр сын уынаффӕ кӕнын. Ме фсымӕрты ме фсымӕрты цот дӕр, ме фсымӕртӕ рагацау ӕдысты мӕ уыдон дӕр мӕнмӕ цӕуынц фӕрсынмӕ. Ома афтӕ нӕ зӕгъын, мӕ сӕ рӕвдздӕр дӕн, фӕлӕ мӕ дзы иу хатт иуӕн афтӕ иу амонд ма мӕ зӕгъын, имӕ мӕ зӕгъын, ме фсымӕры цот бирӕ уарзынц. Германы ирон хӕринӕгтӕ. Ирон хӕринӕгтӕ кӕнынмӕ уыртой рӕвдз. Мӕ чындз. Ӕмӕ афтӕ кӕй бафӕрсдзыстӕм, уый дӕр. Дзыкка кӕнын теттӕм рӕвдзой. Ер мӕнӕ ацы афон кӕрдӕг куыддӕр фӕзыны. Цӕхӕра фыссыны тыххӕй зӕгъыс, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Мӕнӕ ма ардӕм рацӕут, Зоя, ӕрбакӕсут, мӕнӕ мӕ чындзмӕ фӕдзырдтон. Ирон хӕринӕгтӕ кӕнынмӕ дӕсны у. Алцӕмӕ дӕр йӕ ныфс бахӕсдзӕн, уый тыххӕй йӕ дӕр ӕмӕ ӕндӕр ӕрвыстаиккам, ӕвӕццӕгӕн. Нӕ фыды хӕдзары уый цӕры. Цы зиантӕ ныл ӕрцыди, иууылдӕр Сӕ рластам хъӕумӕ ӕмӕ сӕ уырдыгӕй баныгӕдтам, иу ран ныгӕд стӕм нӕ зианты. Ӕмӕ уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр фӕлӕвӕрдта ӕгъдау. Ӕнцон хъуыддаг нӕ уыди. Ӕмӕ ӕнӕфӕхӕрам дӕр нӕй, ӕнӕ исты дӕр нӕй, фӕлӕ уыдӕттӕ адӕймаджы зӕрдыл куы рлӕууынц, уӕд уыдон къахы бын акӕны адӕймаг. Ӕмӕ йын мӕнӕ мӕрдты дӕр мӕ риуыл фӕндаг, зӕгъгӕ, куыд фӕзӕгъынц, ахӕм цӕстӕй ракӕсы. Цыфӕнды афон дӕр ӕм куы фӕдзурын, рауай-ма, зӕгъгӕ, просить нӕ хъӕуы, ардӕм ма рауай, уӕд мӕ уӕлхъус ӕрбалӕууы. Ӕмӕ мӕнӕ ныр цӕхӕра, ныртӕккӕ уалдзӕг у мӕ уын ирон цӕхӕра куыд фыцгӕ у, уый радзурдзӕнис йӕхӕдӕг. Розӕ хуыйны мӕ чындз, Касаты чызг, ногираг чызг. Уӕддӕр нӕ фыдӕлтӕй цы базыдтам, хеуыдон кӕнӕм хеныронг дӕр цӕхӕра, дзыкка, надхоры кӕрдзынтӕ, уӕдӕ зӕрна, уӕдӕ ирон фыдджынӕн та зынбал нӕ ӕртӕккӕ йӕ куыд скӕнынц, уыцы конд ӕндӕр у, фӕлӕ иуӕй мах куы кодтам, мӕ йӕ куы хостам фӕрӕтӕй, мӕ йӕм ӕппындӕр ницы фтыдтам. Нуры ӕмӕ судзаг цывзы. Ходон йеддӕмӕ ирон фыдджын ницы уарзы бафтауынмӕ ӕмӕ фаг сой. Цӕхӕрайӕн та иу ӕфтыдтам цъиузӕхӕра, лебӕда, футӕг, пысыра, цъӕх хъӕдындзтӕ, хъоло, петрушкӕ, укроп дон нӕмӕнгӕй ӕмӕ цывзы. Авд кӕрдӕджы сӕр-иу уыдысты уыдон, ӕмӕ-иу ходон куы скарстам, уӕд-иу сӕ фыццаг ӕрхостам, уыди нын ахӕм хъӕдӕй нуры хойӕн, ӕмӕ-иу ӕй хомӕй ӕрхостам, ӕмӕ-иу ӕй скодтам хуырхыл, кӕнӕ та иу сметанӕ, кӕнӕ та иу кӕд уыди, уӕд-иу мӕнӕ кӕй фӕзӕгъынц кефир, цайы ссӕгъдынц ӕмӕ цӕмӕй гыццыл бӕзджындӕр уый. Херма кодтой туаг хӕринаг, уый та туаг ӕхсырыл иу ссагътой ссад мӕ хуыдтой цымгӕ. Ныккодтам ма йыл-иу ӕхсынцъытӕ куы фӕзындысты туагӕй, уӕд-иу ходонӕй дӕр ныппӕрстам, цӕмӕй йӕ хӕрзаддӕр уа. Йӕ иумӕ лӕппу астӕуккаг лӕппу сельхозы кусы Таймуразы ном, бинонтӕ иннӕмӕй зӕронд. Хай та мӕнӕ Дзерассӕ мӕнӕ скъолайы чи кусы, Маринӕ, дыккаг чызг. Хай та мӕ мӕ тӕккӕ ӕрыгонӕй. Махонимӕ мын иу къам дӕр нӕй хай йеддӕмӕ. Нӕ къамисынмӕ нӕ никуы равдӕлд, сывӕллӕтты кой кодтам. Ай, ам мӕнӕ ме фсымӕры внуктӕ ӕмӕ мӕхи внуктӕ дыууӕйӕ. Ам та мӕнӕ ӕртӕ чъирийы нӕм уыди. Мӕнӕ лӕппутӕ ам ма гыццылтӕ сты, фӕлӕ ӕртӕккӕ дӕр нӕ комынц кувын. Дӕхӕдӕг акув, зон нӕлгоймаг фӕкувы. Дӕхӕдӕг лӕгӕй-лӕгдӕр дӕ зӕргӕ фӕкӕнынц, ӕфсӕрмы кӕнынц мӕ разы кувын. Нӕуи кувынмӕ мӕн астӕуккаг тынг арӕхсы. Афтӕ, нӕуи карз уыдтӕн, ӕнӕ афтӕмӕй мын гӕнӕн нӕ уыди цот хӕссынмӕ. Фӕлӕ карз куыд уыдтӕн, афтӕ сӕ рӕвдаугӕ дӕр кодтон, сӕ мӕгуырдзинад цӕмӕй ма иртасой, ма сыл тыхсай тыххӕй мӕ кӕрӕдзимӕ нгом уыдысты, ӕнӕ кӕрӕдзи нӕ фӕрӕзтой. Ай та мӕхӕдӕг куы ахуыр кодтон пятый къласы, уӕд мӕ артекмӕ арвыстой. Ӕмӕ сын ӕй фӕдзурын, ӕз зӕгъын, сымах йасӕй тынгдӕр чызг уыдтӕн. Адон та мӕнӕ ме фсымӕрты, дыууӕ фсымӕры чызг ӕмӕ лӕппу. Германи ацы къам чи у, Ой, мӕнӕ цӕстыгагуыйау хъахъхъӕнын, зӕгъгӕ, куыд фӕзӕгъынц, уымӕн ӕмӕ йӕм сты хӕтӕлдон, ӕнӕхъӕн хӕтӕлдон иууылдӕр гыццылӕй дынджырмӕ. Скъола уӕд сарӕзтой, бӕлвырд дын ӕй нӕ зӕгъдзынӕн, ӕнӕуи дзы цыдӕр бӕрӕгбон тырысатӕ йедтӕ сӕм и. Ме фсымӕр кӕцӕйдӕр ссардта, мӕ хистӕр ӕфсымӕрмӕ систа ӕмӕ мын дзы иу къам радта. Ӕмӕ ӕппынӕдзухӕй дӕр афтӕ зӕгъы, адӕм уӕд дзы ӕртыккӕ дам ӕрӕмбырд кӕнут афтӕ. Не рӕмбырд уыдзысты. Мӕ хистӕр ӕфсымӕрӕн йӕ 80 лет куы уыди, уӕд ӕм ацыдтӕн, ну арӕх ӕм цыдтӕн. Йӕ чызгимӕ цӕры, йӕ чызгӕн дыууӕ лӕппуйы ӕмӕ дзы иу лӕппу махмӕ и. Седмойты куы уыдис, уӕд ӕй ардӕм ракодтон. Дыууӕ лӕппуимӕ зын у. Мӕ ам фӕци фараст къласы, мӕ колледжмӕ бакодтам. Хистӕр уӕззаудӕр зондыл хӕст у. Стӕй уже фӕци колледж. МГИМО-йы колледжы ма сӕрд первый курсы МГИМО-мӕ бацыди. Ай та ам сельхоз колледж куы фӕуа, уӕд дын ӕй зӕгъын ратдзынӕн, нӕ мӕ хъӕуы мӕхиуӕттӕ мӕм фаг сты. Мӕ лӕппутӕ ӕртӕ сты, куыд уын загътон, афтӕ. Михай у мӕ кӕстӕр лӕппу. Йӕ хӕдзары цыдӕриддӕр куыстытӕй уыдон йӕхи къухтӕй кӕны. Фыдӕбон кӕны, тох кӕнӕм, кӕрӕдзи ныхмӕ дӕр ӕрлӕууӕм. Фос дарынмӕ мӕнӕн мӕ хъару ницуал у, фӕлӕ сӕ хой кӕны. Хӕринаг дӕр сын уый дӕтты, кӕнгӕ дӕр сӕ уый бакӕны. Ирмӕ нӕм ӕвнукуы йӕм фӕкӕсы, фӕлӕ уый фос уыйбӕрц нӕ уарзы. Ай фос дӕр бирӕ уарзы. Ӕмӕ зӕрдиагдӕрӕй фӕкусы. Ууыл дӕр смӕгуыр бон и. Хистӕр ын куы зӕгъа, уӕд ын цы нӕ кӕнгӕйӕ. Афтӕтӕ. Ме ннӕ мӕ хистӕр лӕппу дӕр тӕккӕ ам вӕййы. Так что ӕртӕккӕ дыууӕ лӕппуимӕ дӕн ам. Ӕртыккаг лӕппу горӕты. Йӕ куыстӕй йӕ махмӕ не вдӕлы. Хай ам нӕ фос сты. Фӕлӕ ахӕм хъахъхъӕнджытӕ нӕ куыдзӕй фыддӕр. Ӕцӕгӕлон зонынц. Ахӕм диссаг ӕцӕгӕлон тынг зонынц. Ерсмах нӕ зонынц, уымӕн афтӕ хъӕр кӕнынц. Мӕ сын хӕринаг дӕр агурынц, сӕ режим тынг зонынц. Цы кӕнон? Асы! Гжо, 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 рауай, гжо, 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 гжо. Гжо! Рауай! Фӕтӕргай сты. Гжо, гжо, гжо! Ахӕм зондджын сты, ахӕм. Ӕз вообще мӕхӕдӕг хъаз нӕ уарзын. Нӕ кӕстӕр лӕппу сӕ балхӕдта. Суткӕтӕ сыл куы цыди, уӕд мӕ сӕ уӕд афтӕ кӕны. Та иууылдӕр цӕхӕрадон уыдис, цы бӕлӕстӕ, йӕ тӕккӕ дзаг уыди бӕлӕстӕй, фӕлӕ базӕронд сты. Мӕнӕ ма иу бӕлас, дыууӕ бӕласы ныууагъта ӕртыккаг, иннӕтӕ калдтой. Ӕнӕуи цоты хъомыл кодтон ӕмӕ сын хосы зондӕй сӕ мыггагӕй цӕмӕ фӕхицӕн кӕнон. Мӕ цӕгатмӕ нӕппардзысты, цыфӕнды куы уа. Зиантӕм дӕр цыдтӕн хосы тыхстӕй дӕр ӕмӕ-иу мӕ тиу лӕппу, Таймуразы лӕппу афтӕ. Йарӕппын, ай ма ныууадзут, ма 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 зӕгъын дзур, уӕд мӕ ничиуал зондзӕни. Мӕ абоны бон мӕ цот дӕр уыцы ныхас мын бахатыр кӕнут, фӕлӕ мыггаджы хсӕн нымад сты, агурынц сӕ.